a re tirimalo e ka nna moila ke sa kgwe ka tlhaga gore lorato fa o butse pelo lo a itolokela lorato fa o lo amogela lo a go fetola ebile lo boe le go a golola nkimolola morwalo ke a imelwa maikutlo a mpitlelela tlhego thata go leilela selo se lorato ga ke sa bue ikhutsafalo e ka se kgaogane le nna tlha lorato ke a piteka ke pitse e tsileng ke ketekwa ke go ketefelelwa e kete o ka kgokomologa e kete bokela go a tshwana re tagile rotlhe ke lorato nako dingwe lo tlhoka nnete ke lorato nako dingwe lo re gatelela maikutlo lorato lo bonolo lorato lo aga metse le metsana lorato tlhe ke tlhakantswe ke lo tshwana le go apela thuko le mala lorato lo tsentse bangwe mo dikgolaganong tse di ba bolayang ba tshela kana motho fa a sa go rato a retologao le bafelo gongwe motho fa a go dira o ipotse dipotso ka go lebega gago a retologao tlogela gotlhe nako dingwe ga go bonolo nako dingwe re lwana le maikutlo gore go reng o ntetla ke rate moo ke sa ratweng go reng pelo ya me o sa kgone go tlogela ka gore ke tsela ka go utsagala ka ntlha lorato jaaka re ithuteng go sa gapeletse sepe nama a pateletso itiwa pitsa re ikgogela mo kgatelelong ya maikutlo re ikgogela mo kutlobotlhokong mo o ronang ka bong re ikgogile fa seemo se ne se sa fetoge lorato lo na le boleng fela e seng boleng jwa gore re loba botshelo kgotsa re emise botshelo ke matlhotlhapelo a lorato